Hey guys, jadi di video kali ini aku mau buat Howl Squishy part 2 karena aku mau beli baru lagi. Kemarin aku beli baru dan ya Firavid dan ya Firavid ini just keep on watching. Aku buka dulu ya howlnya. Kau mau menipu Babu Piare? Baru tadi kau menceritakan kisah keberanianmu padaku. Sekarang saat kau sendiri dipukuli, langsung mengubah kisah. Babu Piare, jangankan anak buahmu. Sebentar, ini aku ganti dulu karena aku udah pakai karet yang aku beli. Karena ini bukan Howl Squishy ya, yang banyak ini Howl Squishy aja. Semua haul aku itu kalau bukan tentang squishy, tapi nanti aku tulisnya tentang squishy. Dan yang pertama aku beli ini kayak mainan kunci itu. Ini berarti kalian dipukuli anak berusia 9 tahun, lalu kalian berbohong padaku. Bos, sebenarnya kami takut untuk beritahu bahwa seorang anak kecil. Maaf kalau ribut ya. Memang ini memang dia. Dan ya, ini bisa kayak ini. Angka kelambu biasa menyimpan tempat hidup. Cuma batang bulu dia saya taruh. Lupa. Ada seorang kesini nggak bisa kalau ada. Ada seorang kesini. Anak yang mulia Angka itu, satu. aku akan melepas. Kamu berkata jujur kan? Aku akan segera membawanya ke sini. Aduh, sakit sekali. Siva, ayo cepat turun. Ada apa Pak Gusti? Kayak bagus. Katanya kok bahagia sekali. Selanjutnya yang kedua, aku beli squishy semacam trash ball gitu, yang bola kaki. Aku pernah punya bola basket tapi udah kasih buat kakakku dan itu udah rusak. Kata kakakku tuh udah rusak, tapi sekarang aku udah beli baru. Tapi anu atas. No, Memang BH yang lupa. Lalu sini lagi. Aku harus secepatnya pergi menemui Bagus Piare ini. selanjutnya aku beli Mau ke sini. no. Babu Piare, ya adalah Siva. Ada rambut warna hitam, Anak kecil ini warna memukuli oranye, anak buah Babu Piare. Ayo, mulai kalian semua. warna merah, Jangan lepaskan anak kecil itu. Jangan panggil aku anak kecil, dan Paman. warna biru. So gitu dulu video dari aku. Don't forget to like, comment down below, comment, share video ini dan juga subscribe. Oke? Dan juga request aku mau buat video apa lagi. Bye bye.